Եւ անգամ եւս բարի լոյս, եւ կը շարունակենք մեր Բարեւ յայտագիրը այսօրուայ, եւ ինչպէս ըսած էի, արդէն իսկ մեր հիւրերը մեր քովն են, բեմադրիչ Յակոբ Տէր Ղուկասեան, հեղինակ եւ բեմադրիչ պարոն Վաչէ Ատրունին եւ Համազգային Գասպար Իփէկեան թատերախումբի վարչութեան ատենապետ ընկեր Մարտիկ Տեմիրճեանը, բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Գիտեմ, ելոյթը գալ շաբաթ է, բայց լաւ եղաւ, մենք միշտ ելոյթէն մէկ-երկու օր առաջ կ'ընենք հարցազրոյցը, այս տարի քիչ մը աւելի կանուխ, աւելի լաւ է, որ կանուխ, որովհետեւ կը կարծեմ, որ նաեւ թատերական տարեշրջանի, ասենք, առաջին թատրոնը այս տարի եւս Համազգայինի Գասպար Իփէկեան թատերախումբով պիտի սկսի, ինչպէս 2023-ին էր, ինչ որ կը յիշեմ։ Անցեալ տարի ոչ, տեղի չունեցաւ, հիմա աւելի մանրամասն պարոն Մարտիկին, ընկեր Մարտիկին հետ կրնանք խօսիլ։ Ընկեր Մարտիկ, գիտեմ, որ նախ դժուար է տարեշրջանը սկսիլ թատրոնով, որովհետեւ ուզենք կամ չուզենք, մշակութային տարին մեր կը սկսի, ուզենք կամ չուզենք, դպրոցներու տարեշրջանի հետ։ Այդպէս է, այսինքն Լիբանանի մէջ մենք այդպէս վարժուած ենք։ Ամառը միշտ դադար կ'առնենք, ոչ մէկ ձեռնարկ կ'ըլլայ գրեթէ, այլ կը սկսինք անկէ ետք կամաց-կամաց տաքնալու եւ հասնելու մինչեւ յունիս-յուլիսը, որ այլեւս կը սպառինք ձեւով մը։ Այս տարի Գասպար Իփէկեան թատերախումբը սկսած է ինքը առաջին քայլը ընելու եւ թատերաշրջանը, ոչ թէ միայն թատերաշրջան, այլ մշակութային կեանքը, ըսենք, Լիբանանի, լիբանանահայ մշակութային կեանքը։ Բայց մեզ այս պարագային հետաքրքրողը թատրոնն է, թատերաշրջանն, եթէ կարելի է ըսել։ Ըստ երեւոյթին, Լիբանանի մէջ ապրող մարդը պիտի տարբեր իր սովորութիւնները, բաները փորձէ խախտել, եւ այդպէս ալ եղաւ։ Այս թատրոնը խորքի մէջ որոշուած էր շուրջ տարի մը եւ քիչ մը առաջ, եւ սկսած էինք պատրաստութեան, ընթերցումներու եւ այլն, արդէն ճիշդ այս օրերն էր, սեպտեմբեր եւ հոկտեմբեր, քաղաքական միշտ ատիկա ալ կը պատրուակենք, բայց իրական այդպէս էր, կատ քանի մը ամիս Լիբանանի դէպքերը պատճառ եղան, որ այդպէս ալ մնայ։ Անցաւ, Նոր տարի եկաւ, գիտէք, Նոր տարուայ օրերուն, եւ բնականաբար, հաւանաբար ճիգ մը թափեցինք գարնան հասցնելու, հոն ալ չստացուեց, եւ ըրինք այն բանը, որ ընդհանրապէս ընդունուած չէ։ Գիտենք, որ ըսածիդ պէս ամառը արձակուրդային է, դերասանը, թատրոնը, ամէն մարդ իր արձակուրդը ունի, գիւղ կ'ելլէ, եւ թատրոնի փորձեր չէր ըլլան։ Բանը ծուրէն, հակառակ կողմէն բռնեցինք, եւ ըստ եղաւ։ Այսինքն քիչ մը դժուար եղաւ, քանի մը, մէկ-երկու ամիս անցաւ, բեմադրիչը դժուարութիւն ունի, դերասանը դժուարութիւն ունի, ես կու գամ, ես չեմ գամ, փորձի խնդիրներ կան եւ հիմա պիտի խօսինք բոլոր այդ դժուարութիւններուն մասին, հա, այս է եղածը, եւ որպէս այդպիսին պէտք է ըսել, որ բոլորս ալ այդ հաւաքական գործով կրցանք այս հոկտեմբերի առաջին, ասենք, ամսուն 10-ին սկսիլ մեր ներկայացումը։ Պարոն Վաչէ, գիտեմ նաեւ դուն առնչութիւն ունեցած ես տարբեր թատերախումբերու հետ, թատրոններ պատրաստել, որովհետեւ այսօր իբր հեղինակ ներկայ ես, բայց նաեւ մենք քեզ իբր բեմադրիչ ալ գիտենք, որովհետեւ տարիներ քու թատրոններովդ նաեւ ապրած ենք մենք։ Որքան դժուար է այս շրջանին ճիշդ, հոկտեմբեր, նոյեմբեր, վերամուտի շրջանին թատրոն խաղալը։ Մենք գիտենք, որ կը սպասենք, քիչ մը կը տաքնայ մոթորը, գիտես, այսպէս, եւ անկէ վերջը, որ թատրոնները ետեւ ետեւի կը սկսին Տէր Մելքոնեան վարձել եւ խաղալ։ Որքան դժուար է։ Նայէ, նախ լաւատեսութեան վրայ կը զարմանամ, թէ ետեւ ետեւի։ Ես կը կարծեմ, որ առանձնայատուկ պէտք է Յակոբին բեմ բարձրանալը եւ իր քաջութեան պէտք է վերագրել, յատկապէս այս թատերախաղով բեմ ելլելը, ժամանակները քիչ մը դժուար են, Վարդան։ Եւ ամենակարեւորը այս պարագային պէտք է հաշուարկել, որ թատրոնը որպէս մշակոյթի կտոր ինքնին բաւական դաժան իրավիճակի մէջ, եւ նիւթական, եւ բարոյական, եւ կազմակերպչական, անոր համար կ'ենթադրեմ, որ եթէ առանձինն մտահոգութեան նիւթ չդառնայ միութիւններուն համար, եւ ամենակարեւորը չստեղծուի այն պայմանները, որպէսզի կարողանան թատրոնը շարունակել, քիչ մը յոռետես եմ այդ իմաստով, շատ դժուար պիտի ըլլայ թատերական կեանքը այդ իր շարունակութեան մէջ դիտարկել։ Այո, իմ թատերախաղերէս շատերը բեմադրուած են ուրիշ բեմադրիչներու կողմէ, բայց յատկապէս այս թատերախաղը երբ որ գրեցի, շատ քիչ յոյս ունէի, որ բեմ կը բարձրանայ, որովհետեւ գրեցի աւելի ինծի համար, որովհետեւ չէի կրնար չգրել։ Եւ չզարմացայ, որ Յակոբ ընտրեց այդ թատերախաղը, որովհետեւ թատերախաղը ինքնին բաւական դժուարին բան ունի, բովանդակութիւն ունի եւ Յակոբի քաջութեան վրայ քիչ մը կը զարմանամ հիմա, բայց տեսնենք վերջը ինչ դուրս պիտի գայ այդ բոլորէն։ Յակոբ, քեզի գանք, նախ վարձքդ կատար ըսենք, գիտեմ որ մեծ աշխատանք է, աշխատանքի մէջ ես ալ տեղ մը առնչութիւն ունեցայ, յետոյ չկարողացանք շարունակել, բայց գիտեմ որքան դժուար գործ է այսօր, այս դարուս, այս տարիներուն մեծ թիւով դերասաններ քով քովի բերել, չեմ ուզեր նախ խօսիլ փիէսին մասին, որովհետեւ զատէն դուն, ես, Մարտիկը, Վաչէն պիտի խօսինք, բայց կ'ուզեմ նախ խօսիլ դերասաններու հաւաքելու մասին, մեր Լիբանանի դժուարութիւններուն մասին եւ քաջութիւնդ, շատ աղուոր բառ մըն ալ ըսաւ, քաջութիւնդ, նախ քաջութիւն մը կար, որ այս փիէսը զատելուդ, բայց քաջութիւն մըն ալ կայ, որ այս օրերուս մեծ թիւով կարողանաս բեմ բարձրացնել այսքան մեծ թիւով դերասաններ։ Նախ, Վարդան, մեծ թիւով դերասաններ հաւաքելը ինձմէ աւելի վարչութեան կը պարտիմ, Համազգայինին կը պարտիմ, որովհետեւ Համազգայինն է այս խումբին պահապանը, ինքն է որ կրնայ կոր այսչափ մարդ հաւաքել, շարժել, մղել, որ մշակոյթ պաշտպանեն, մշակոյթ տարածեն։ Եթէ Համազգային չըլլար, այս խումբը հաւաքելը կարծեմ շատ աւելի դժուար կ'ըլլար, բայց արդէն որովհետեւ Գասպար Իփէկեան են եւ հաւաքուած են, եւ այսպէս սովորութիւն է, որ ամէն տարի նուազագոյնը մէկ փիէս ընենք, շարունակութիւնը կար, եւ ինչպէս ընկեր Մարտիկը ըսաւ, անցեալ տարի փորձեցինք, բայց քիչ մը մթնոլորտը լաւ չէր, պատերազմը կար, աս կար, մարդիկ քիչ մը ծանրաբեռնուած էին, ետ մեքենան շարժելը, մանաւանդ փիէս մըն է, որ բաւական խրթին է, դժուար է, նախկին երկու տարուայ փիէսներուն պէս չէ, պզտիկ կտորներ են, որ կարելի է զատ-զատ փորձերը ընել, վերջաւորութեան ամէնը փազլ պէս միացնել, եւ քիչ մը այսպէս հաճելի նիւթերով էին ատոնք։ Աս փիէսը քիչ մը աւելի ծանր է, եւ կարծէ որ երկու տարի յետոյ պէտք էր վերադառնայի իմ ակունքներուս, քիչ մը ինծի այսպէս սրտիս Յակոբի նմանող, սրտիս աւելի խօսող փիէսներ ընելու համար եւ այլն։ Ատոր համար Վաչէին աս փիէսը զատեցի, որը կրնայ ըլլալ առանձնաշնորհեալներէն եղայ, առաջին տարբերակ է, որ գրած էր, կանչած էր ինծի եւ մի քանի ուրիշ թատրոնի խենթերու, մեզի կարդացած էր եւ բաւական երկար զրուցած էինք աս փիէսի մասին, վիճաբանած էինք, եւ վերջը Վաչէն աս տարբերակը մէջտեղ հանած էր։ Եւ որ խնդրեցի իրմէ, տուաւ, ըսի, բայց ես իմ սովորութեանս պէս բաներ կայ, պիտի փոխեմ եւ այլն։ Ըսաւ, հարց չէ, կը զրուցենք, կը նայինք։ Մենք կարկինը բացինք արդէն, գործին մասին, փիէսին մասին սկսանք խօսել։ So, ատոր համար Վաչէ փիէսը մէջտեղ կրցանք բերել, տեքստը, եւ սկսանք աշխատելու։ Նայ, մեծ աշխատանքը դերասաններն են, ըսեմ, մանաւանդ աս վերջի մի քանի մը շաբաթը, որ իսկապէս քիչ մը շատ ծանրաբեռնուեցանք, առիթ ունեցանք, որ քիչ մը կանուխ կարենանք սրահ մտնել, դեկորը դնել, որովհետեւ դեկորը բաւական հսկայական է քիչ մը։ Այդ բոլորը ժամանակին եղաւ եւ փիէս մըն էր, որ դեկորով պէտք է փորձ ըլլայ, կարծեմ, շատ աւելի կ'օգնէ, քան թէ պարզ սեղանի վրայ կամ բաց տեղ մը փորձ ընելը։ Ատոր համար Տէր Մեկոյեանի վարչութիւնն ալ մեզի այդ դիւրութիւնը տուած էր, կրցանք տեղաւորուիլ եւ պատրաստուիլ։ Յակոբ, հարցում մը եւս, քանի սփիւռքահայ հեղինակ որոշած ես, գիտես, մենք վարժուած ենք միշտ օտար հեղինակները առնել, թարգմանել, վրայ աշխատիլ, երբեմն նաեւ մտայնութիւններ կ'ըլլայ եւրոպական եւ այլն, եւ այլն, ուրիշ մտայնութիւններ, որ կը փորձենք մենք աւելի լիբանանեանականացնել, հայկականացնել, որ մեզի քիչ մը աւելի, ասենք, աւելի մօտ ըլլայ։ Այս անգամ զատեցիր սփիւռքահայ, կը շեշտեմ, սփիւռքահայ հեղինակի մը գործը, որքան նաեւ քաջութիւն կ'ուզէր, որ վստահիս սփիւռքահայ գրիչին, որովհետեւ այսօր, ուզենք կամ չուզենք, միշտ ալ այդ վստահութիւնը չենք ունեցած մեր սփիւռքահայ գրողներուն։ Ուզենք կամ չուզենք, այդպէս է իրականութիւնը։ Միշտ կ'երթանք օտարինը, նաեւ հայաստանեան, արեւելահայերէնի, այսինքն, ոչ թէ բան չեմ ըսեր, ես միայն օտարինը չեմ ըսեր, բայց սփիւռքահայ հեղինակի մը աշխատանքը, գործը առնելով որքան քաջութիւն կ'ուզէր։ Նայէ, ես հայկական թատրոնին, եթէ կ'ուզես, մօտեցայ 2011-ին, որ եկայ Գասպար Իփէկեանի, իբր բեմադրիչ Գասպար Իփէկեանին վրայ, այդ շրջաններուն շատ աւելի մօտէն ծանօթացայ Վաչէին, Արային եւ սկսայ իրենց պիեսները կարդալ եւ կրնայ ըլլալ տակաւին ուրիշ սփիւռքահայ պիես ձեռքս չէ, այսինքն, եթէ այսպէս ըսենք, չէ անցած, որ լաւ մը ուսումնասիրեմ, կարդամ լաւ մը, որ բեմադրեմ։ Եւ երկուքին մէջ ալ քիչ մը իմ աշխարհէս գտայ, թէ Արային, թէ Վաչէին պիեսներուն մէջ, որոշ պիեսներուն մէջ կը ճշդեմ Վաչէի պարագային։ Ճիշդ եմ, չէ՞։ Դե, այո, իհարկե, իհարկե։ Հարցումնալիցի մի ներվարդանեալ։ Ադոր համար, եւ կը կարծեմ ժամանակն է քիչ մը սփիւռքահայ թատրոնին ուժ տալ, ամէն իմաստով, ոչ թէ միայն դերասան, բեմադրիչ, այլ գրող ալ։ Նաեւ գրող։ Պարոն Վաչէ, որովհետեւ հեղինակ ես, գրող ես եւ նաեւ բեմադրիչ ես, որովհետեւ միշտ չի պատահիր, որ հեղինակը, գրողը նաեւ ըլլայ բեմադրիչ եւ կրնայ հակառակը ըլլալ։ Որքա՞ն կը վստահիս գործերդ ուրիշ բեմադրիչներ, որ առնեն եւ աշխատանքը իրենք մէջտեղ հանեն կամ իրենք բեմադրեն։ Եւ արդեօք, մէկ երկու հարցումներ ըսեմ, որ կարողանաս հանգիստ պատասխանել։ Արդեօք մատնանշումներ պէտք է հեղինակը ընէ կամ չընէ, կամ ձգէ բեմադրիչին աշխատանքը տեսնէ, յետոյ որ ինչ որ պէտք է խօսուի, կը խօսուի։ Սկզբունքօրէն թատերական կեանքի մէջ երկու հակադիր կողմեր եթէ կան, անոնք, մէկը կիրառական արուեստի հետնորդն է, բեմադրիչն է, միւսը գրականութեան մարդն է, որ կը գրէ։ Ես, քանի որ երկուքը միասին շատ յաճախ, պէտք է ըսեմ, որ մեծամասամբ, իմ գրած թատերախաղերս է, որ կը բեմադրեմ, միշտ վէճ ունիմ։ Վաչէն Վաչի հետ միշտ վէճի մէջ է, գրող Վաչէն եւ բեմադրիչը։ Եւ երբեմն գժութեան կը հասնի այդ աստիճան, որտեղ որ կը գրես, վայր եւ ժամանակ հասկացողութիւնը դուրս կու գայ քեզմէ, կը գրես համընդհանրական գաղափարներով լեցուած։ Բայց բեմադրական արուեստի մէջ վայրը, ժամանակը, բնաւորութեան որոշակի գիծերը շեշտուած կ'ըլլան։ Այդ իմաստով է, որ հետո քիչ մըն ալ թատերական պատմութեան մէջ շատ են բեմադրիչները, որոնք նաեւ դերասան են, նաեւ գրող են, իրենք, պատմութիւն հարուստ է, սկսած Շեքսպիրէն, Շեքսպիրէն մինչեւ Էդուարդ Մտերսկի մասին քիչ առաջ Մարտին Լեդա կը խօսէի, այսինքն նորութիւն մը չէ, բայց դժուարը մեր պարագային այն է, որ այն նիւթը, որ մենք կ'առնենք եւ որուն մասին կ'ուզենք բեմ ելլել, դժուարութիւնը մեր երկուքի միջեւ չէ, որ կը ստեղծուի, նաեւ վարչական մարմիններու կամ քեզ միջավայր տնօրինող մարդոց հետ է, որովհետեւ եթէ թատերախաղ մը պիտի բեմ հանես, հաշուի մէջ կը մտնէ որ անմիջապէս նաեւ այն պարագան, որ ատիկա համընդհանրական ըլլայ, շատ ժողովուրդ կարողանաս հաւաքել այդ թատերախաղի շուրջ, դրական արտայայտիչներ ապահովես, ատիկա խանգարող է։ Բայց բարեբախտաբար, Յակոբին հետ իմ ծանօթութիւնս, ինք ոչ միայն նոյնատիպ գաղափարներ ունենալնիս է, այլ հակադիր գաղափարներ ունենալնիս է։ Բայց ես իր մէջ միշտ գնահատած եմ որպէս մարդ, երկրորդ որպէս բեմադրիչ, որ ասկէ առաջ ալ ըսել եմ, ես ունի։ Ամէն մէկ ստեղծագործող ես պիտի ունենայ, սխալ, ճիշդ, լաւ, գէշ, ատոնք ուրիշ հասկացողութիւններ են։ Դժբախտաբար այդ եսի բացակայութիւնը շատ տարածուած է մեր սփիւռքեան կեանքին մէջ։ Յակոբ, բարեբախտաբար, այդ եսով ինքզինքը պարտադրած է։ Ես գիտեմ, որ դիւրին չէ իրեն համար։ Նախ դիւրին չէր իմ թատերախաղս անպայման բեմ հանելը, ոչ թէ բեմ հանեց թատերախաղը, որովհետեւ ինքը ինծի հետ առնչակից է մարդկայնօրէն, այլ իր ձեռնոց նետելու դժուարը յաջողցնելու բանը, մօտեցումը ինքնին առաջին գնահատականի դաշտի մէջ պէտք է դիտարկել։ Հիմա չեմ գիտեր, թէ այդ գործէն ինչ պիտի ծնի։ Եթէ ժողովուրդը ընդունեց կամ չընդունեց, երկրորդական, երրորդական հարց է։ Իսկ հեղինակին ընդունել չընդունելը որքան կարեւոր է եւ չէ այս պարագային, որովհետեւ կը հասկնամ, որ ամէն մէկ արուեստագէտ, ըլլայ հեղինակ, բեմադրիչ, դերասան, ինքը իր մօտեցումը ունի, չես կրնար փոխել։ Ես քու մէկ տողդ կրնամ բան մը հասկնալ, կրնայ ուրիշը ուրիշ տեսակ հասկնալ, գրողը լման տարբեր բան մը հասկցած ըլլալ եւ գրել, չէ՞։ Բնական, ճիշդ անի է, որ կ'ըսեմ, հեղինակին մօտեցումը որքանով պէտք է դրական կամ ժխտական ըլլայ բեմադրիչի աշխատանքին հետ։ Տարբեր արուեստի տեսակներ են, Վարդան։ Գրականությունը իր առանձին տեսակի մէջ, որովհետեւ թատրերգութիւնը գրականութեան աղքատ ազգականն է, ընթերցող չունի, նախ այնտեղէն սկսենք։ Երբ որ կը գրես բան մը, պէտք է ընթերցողը ունենաս, չունիս այդ ընթերցողը։ Թատերգութեան ընթերցողը բեմն է։ Ուրեմն, բնականաբար, երբ որ այդ պահը կը վերջանայ, երբ որ կը վերջանայ գրականութիւնը, կը սկսի բեմադրական արուեստը։ Եւ բնականաբար հակադրութիւնները ներկայ են արդէն։ Բեմադրիչը իր աշխարհը ունի, իր ընկալման ձեւը ունի, իր մեկնաբանելու մօտեցումները ունի, այնպէս որ եթէ գրականութիւնը կը փոխանցես մէկուն, նախ պիտի հաւատաս սկզբունքին։ Եթէ իմ թատերախաղս Յակոբը կը բեմադրէ, որուն ստեղծագործական արդիւնքի մէջ շատ հարցերուն կրնամ համամիտ չըլլալ, բայց ինքնին արդէն կամրջակ մը կայ գրող Վաչէի եւ բեմադրող Յակոբի միջեւ։ Ես ատոր կը հաւատամ։ Անոր համար միշտ կ'ըսեմ, որ տուեալ պահուն ես կը գրեմ երբեմն թատերախաղեր, որոնք երբեք յոյս չունիմ, որ կը բեմադրուին, նոյնիսկ ես չեմ կրնար բեմադրել։ Բայց Յակոբը այդ թատերախաղը եթէ կը բեմադրէ, որ ուրեմն իր առանձին աշխարհը, ստեղծագործական աշխարհը կը ստեղծէ։ Հոն է իմ գնահատականս։ Վերադառնանք, ընկեր Մարտիկ, այսօրուայ դժուարութիւններուն մասին, խօսիմ այս թատրոնին մասին, չխօսինք ընդլայնուած ընդհանուր թատրոնի աշխարհին մասին, խօսինք այսօրուայ մեր օրուայ դժուարութիւններուն մասին, որ վարչութիւն մը իր, ըսենք, ուսերուն վրայ շալկած է, որքան դժուար է այսօր բեմ բարձրացնել այսքան թիւով դերասաններ, գործ մը ներկայացնել, որ հիմա նաեւ կրնանք աւելի մանրամասն, եթէ կ'ուզէ բեմադրիչը, խօսիլ գործին մասին նաեւ, բայց նաեւ քու դիտանկիւնէդ դիտել, որովհետեւ գիտեմ, որքան առնչուած ես առօրեայով, ըլլայ դերասանութեան, ըլլայ վարչական աշխատանքներով, եւ ամենակարեւորը անկէ ետք հիմա տոմս բերած տեսայ, այսինքն տոմսերը վաճառելու եւ հանդիսատես ապահովելու այդ գործով եւ ծանուցում ապահովելու։ Լաւ, նայիր, ես նախքան այս կէտին անդրադառնալ, ես քիչ առաջ հպանցիկ ձեւով ըսուեցաւ այն, որ սփիւռքահայ թատերագիր եւ այլն, անշուշտ ատիկա լաւ բաւարարութիւն է, լաւ զգացողութիւն է, քանի մենք առհասարակ գիտեմ, թատրոնի մասնագէտներէն գիտեմ, որ ընդհանրապէս հայ գրականութեան մէջ թատերգութիւնը ամենէ քիչն է, ամենէ ժլատն է, ընդհանրապէս Հայաստան եւ նախքան Հայաստան, Պոլիսէն մինչեւ Թիֆլիս քիչ են հայ թատերագիրները, կ'ըսեն մատի վրայ կը հաշուին լաւ թատերագիրները։ Հիմա Սփիւռքի մէջ նորէն հաւանաբար աւելի վատ։ Ինքը կոթողական բան, հետո աւելի վաւերական կարծիք կրնան տալ։ Ի՞նչ ըսել է հայ թատերագիր։ Այսինքն, եթէ իր անուն մականունը Վաչէ Ատրունի է կամ միւսը այսինչն է, ի՞նչ թեմա է, այսինքն մենք հայկական ոչ մէկ բան կայ, ոչ մէկ հայկական կեանքի հետ առնչութիւն, համամարդկային, քիչ առաջ խօսենք որ այդ մասին, որ համամարդկային բաներ են, որ կ'առնչուի ամէն մարդու հետ, բոլոր ժողովուրդներու հետ, վերացական կամ փոխաբերական իմաստով դրուած այդ աղբը, երազները, բաները համամարդկային թեմաներ են։ Օրինակ, այստեղ փակագիծ մը բանալով ըսեմ, որ ասկէ ամիսներ առաջ որ Վահէն եկաւ, օրինակ, Վահէն որպէս եթէ ես լաւ թատերագիր է կարծես, չէի գիտեր, մենք ընդհանրապես, չէ, չէ, ես չէի գիտեր։ Ահա մենք կը կարծենք, որ Վահէն այդ բեմին վրայ կոմեդի, stand-up comedy ընող այդ դերասանն է եւ ամէն մէկ 10, 15, 20 անգամ ներկայացում կ'ընէ, ժողովուրդը կը խուժէ, քանի այդ թեթեւ մթնոլորտը, բայց Վահէին քով Երեւան եկաւ, որ լուրջ թեմաներ եւ այս անգամ սփիւռքահայ խնդիրներ շօշափող նիւթեր։ Թեմա, արդէն մենք ատիկա գրեթէ չունինք։ Չունինք հիմա հայ թատերագիր, Վաչէն քանի մը փորձեր ըրած է, այսինքն գործեր, որ գրած ես, տեսած եմ, քանի մը գործեր, որ հայ կեանքի խնդիրներուն հետ առնչութիւն ունեցող։ Մեծամասամբ, մեծամասամբ, ատի ըրած է։ Բայց մնացեալ գործերը, որ այսինքն ըլլայ Արծրունին, Կոնդոլեզեան կամ այս գործը, ասոնք մէջ միայն անուններն են, որ հայ են, եւ խնդիր չէ, ես ատիկա պակաս չեմ սեպեր։ Ամէն ինչ մարդկային է, ամէն ինչ նաեւ ազգային է իր բնոյթով, քանի պլաններ, ասէ։ Իսկ գալով դժուարութիւններուն, այս մասին այլեւս շատ բան եղաւ, դժուար եղաւ։ Ոչ թէ այն դժուարութիւնները, որ նիւթականի հետ կապ ունի կամ դժուար է, մեր գործը այլեւս ես յոռետես եմ։ Բայց ատիկա, հա, յոռետես եմ, ինչպէս Վաչէն ըսաւ, մենք այլեւս մեր կեանքը այսպէս չի ղեկավարուիր։ Եթէ Սփիւռք ենք, կ'ապրինք կոր, թատրոնը, ոչ թէ թատրոնի մասին է, եւ թատրոնը յատկապէս։ Այսօրուայ մենք ժողովուրդը գիտենք, մեր քաղաքական կեանքը գիտենք, Միջին Արեւելք ըսուած, արդէն Եւրոպաներ եւ Ամերիկաներ, եթէ հայ թատրոնի մասին յատկապէս պիտի խօսիս, հայ թատրոն ամէն բանէ առաջ կը նշանակէ լեզու։ Եթէ հայ լեզու չի կայ, այսօր Ֆրանսայի մէջ դուն կրնա՞ս աս թատրոնը տանիլ։ Չի կայ մարդ, որ քեզի դիտէ։ Կրնայ ըլլալ զարգացած մարդ է, թատրոնի կը հասկնայ, բայց հայերէն չի գիտեր։ Խնդիրներ կը սկսին ելլել։ Կայ Միջին Արեւելքը, Միջին Արեւելքն ալ գիտենք որ մեր դրացի Սուրիան, որ Վաչէն քանի մը անգամ գնաց հոն գործեր բեմադրեց, մենք կանք, մեր բոլոր դժուարութիւնները այլեւս ուրիշ տեսակ են։ Եւ այսօրուայ մարդը, այսօրուայ թեքնոլոժին, այսօրուայ մարդոց խնդիրները, հաճոյքները եւ այն, ասոնք բոլորը արդէն երկար բարակ նիւթեր են, ատոր համար է, որ ես ինչու պիտի այնպէս մը թատրոն չի ներկայացնեմ, այնպիսի ժողովուրդ մը, այնպիսի հանդիսատես մը ունենամ, որ ես փողոց փողոց, թաղ թաղ թատրոնի տոն, ինքը պէտք է գայ։ Ինքը պէտք է գայ թատրոն դիտէ։ Ինքը ինձմէ պէտք է խնդրէ, ես յայտարարութիւն դնեմ, ինչպէս որ Մոնո, բայց ես նաեւ գիտեմ, որ մենք եթէ 50, 40, 60 հազար ժողովուրդ ունենք, ինքը 3 միլիոն ժողովուրդ, գնա նայիր, կ'ըսեն, Մոնո ամէն շաբաթ, ամէն օր ներկայացում կայ եւ ֆուլ է, ապա 3 միլիոն ժողովուրդ կայ։ Եւ նաեւ թատերական մթնոլորտը կայ, դերասաններու խումբը կայ, թատերական համալսարանը կայ, որ բանի պէս, ֆաբրիկի պէս դերասան կ'արտադրէ կոր, ես ինչ կ'արտադրեմ կոր։ Եւ ինչ, այսինքն մարդիկ կու գան կոր, Յակոբն ալ երթայ նէ, ո՞վ պիտի գայ, դուն ալ պիտի մեռնիս։ Այսինքն աս դժուարութիւնները աւելի կենսական են, քան թէ նիւթական։ Ատ նիւթականը կը կարգադրուի, կ'ըլլայ, աս, ան, թատերասրահերուն վարձքերն ալ կ'իջնեն։ Ընկեր Մարտիկ, բայց եկուր, Յակոբը քանի աւելի լաւ գիտէ, կրնայ մեզի աւելի օգտակար դառնալ։ 2010, 2019 թուական այսքան լիբանանեան թատրոնը աշխոյժ չէր, քան այսօր, այս վերջին երկու տարին։ Շիտակ եմ կամ ոչ։ Այսինքն, եթէ առնես սրահները եւ թատրոնները, ոչ թէ միայն սրահ, խօսինք իբր թատրոն, որ կը ներկայացուէին, եւ այդ թատրոններու շուրջ այսքան մեծ թիւով հանդիսատես չկար 2010 մինչեւ 18, 19 թուական։ Մենք այսօր կորոնա, ժողովրդային շարժում, նիւթական հարցեր եւ այլն, եւ այսօր լիբանանեան թատրոնը, կրնամ ըսել, որ, չեմ գիտեր, վերելքի մէջ է, ուզենք կամ չուզենք, կ'արտադրենք որ դերասաններ, չեն արտադրեր որ դերասաններ, բայց այսօր լիբանանեան թատրոնը վերելքի մէջ է, Մոնոն այո, ֆուլ է, Քազինոյի մէջ այսօր մէկ տարի է, Ժորժ Խպպեզը եւ Ադել Քարամը, Քազինոյի որ կը խօսինք, 1000 աթոռ կը խօսինք։ Շաբաթը, այսինքն, 3-4 հազար հոգի կը դիտէ։ Այո, 3 միլիոն են, բայց համեմատութիւնը 2010-ական թուականներու համեմատութենէն շատ աւելի, կարծեմ, բանը վեր կ'ելլէ, ջարդի վրայ վեր կ'ելլէ։ Այսինքն, բան մը կայ, որ կը պատահի։ Չէ, ճիշդ է, նայ, լիբանանեան գետնի վրայ ես կը կարծեմ, որ աս վերջին տարիներուն շատ աւելի թատրոն սկսան երթալ մարդիկ, քան թէ սինեմա երթալ, որովհետեւ ասպէս դեռ մնա կարծեմ, անգիտակիցի մէջ յստակ եղաւ այլեւս, որ սինեմա ինչ որ ամէն ինչ կը տեսնես, ասպէս կոչեալ սինեմա է, ոչ թէ իրականութիւն է, թատրոնը իրականութիւն է, առջեւդ է, շունչ կ'առնէ, կը շնչէ, կը քրտնի, կը տեսնես, չես խաբուիր, ինչպէս սինեմայի մէջ կը խաբուիս։ Շատ աւելի հետաքրքրական է նաեւ հիմա, ասենք, լիբանանեան թատրոնի նիւթերը, քիչ մը շատ աւելի այժմէական, ասպէս, լիբանանցիներուն սրտին խօսող նիւթեր կան, ատոր համար շատ աւելի կը վազեն եւ կ'երթան թատրոն, քան թէ սինեմա։ Աս վերջին տարիներուն Լիբանանի պարագային, այո, բայց հայկական թատրոնի պարագային ալ չափ չէ, հայկական թատրոնը, ես կը կարծեմ, 2010-ի ատենները շատ աւելի աշխուժացաւ։ Նայ, շատ հետաքրքրական է, Վաչէին հետ որ կը նստինք, կը խօսինք Լիբանանի թատրոնի մասին, միշտ կը զգանք, որ բեմադրիչ մը եկած է, ասպէս տարօրինակ բան մը սկսած է, ատոր վրայ ամէն մնացեալ բեմադրիչները, խումբերը եւ այլն աւելի աշխուժացած են, այսպէս ձեւով, ասենք, մրցակցութեան այդ բանը, գաղափարը, եւ սկսած են արտադրել։ Ես կարծեմ հիմա ժամանակն է, որ լիբանանահայութիւնը գտնէ նաեւ այդ նոր դերասանը, գայ մեզի այսպէս challenge մը տայ, մրցակցութիւն մը տայ, նոր բան մը ընէ, որ մենք ալ աւելի շարժինք եւ հայկական թատրոնը աւելի շարժի։ Սիրելի, ես որովհետեւ ուրիշ բան մը կը մտածէի, կը մտածէի, որ ժամանակին լիբանանցին մեզմէ շատ սորված է։ Արդեօք մենք քաղելիք ունինք նաեւ հիմա իրենցմէ, լիբանանցիներէն, լիբանանեան թատրոնէն, ինչ որ կը պատահի կոր լիբանանեան թատրոններու շուրջ, մը կարկինը շատ լայն բացինք, դեպաներէն, որ, այսինքն, խօսքերէն, որ միշտ մեր կլոր սեղաններու մէջ ալ շատ կը խօսինք, բայց այսօր աւելի քիչ մը վանաձայնէն կը խօսինք, որովհետեւ բոլորիս չորսերնիս այս պարագային մտահոգութիւններէն մէկն է լիբանանահայ հանդիսատեսը, ուզենք կամ չուզենք, մենք հարցեր ունինք։ Ինչ որ լիբանանեան թատրոնը այսօր, ըստ երեւոյթին, այդքան ալ չունի, ինչ որ ունէր։ Այո։ Այսինքն, սորվելիք ունինք մենք լիբանանեան թատրոնէն։ Ես կարծեմ հանդիսատեսը ինքն է պիտի կամ օրինակներ առնելու կրնալու, ես Յակոբին պահ մը առնեմ, Յակոբ, պատասխանեմ, իրաւունքէդ պահիկ մը առնեմ միայն։ Նախ քիչ առաջ Մարտիկը հայ թատրոնի մասին խօսեցաւ։ Հայ բառ եւ թատրոն իրարմէ պէտք է տարանջատել։ Հայը ուրիշ հասկացողութիւն է, թատրոնը ուրիշ հասկացողութիւն է։ Հայը դպրոցի մէջ հայերէն է, տան մէջ խօսուածը կենդանի լեզուն է, հասկանալի են այդ բոլորը, բայց թատրոնը համամարդկային արժէք է։ Առնչակից պէտք չէ ըլլան իրար հետ։ Այս պայման չէ, որ անպայման թատրոն ընես, որուն բովանդակը ըլլայ հայկական միջավայրը կամ հայերէն լեզուն։ Մեր շատ մը հեղինակներ հայերէնով չեն գրած։ Այն հարցումիդ պատասխաններէն մէկը, որ շատ արագ տամ, ըսեմ, որ այն ինչ որ կրցաւ լիբանանեան թատրոնը, արաբերէն լեզուով գործող թատրոնը յաջողցնել, կեանքին աւելի մօտեցաւ իրապաշտօրէն։ Մենք դեռ թապուներու տակ կ'ապրինք։ Մեր թատրոնը, օրինակ, երկու-երեք նիւթեր կան, որոնք կենսունակ կը դարձնեն թատրոնի նիւթը, մենք չեմ գիտեր որ ինչու, եօթը փէշ հագուած կոյս աղջկայ պէս կը պահենք որ։ Որովհետեւ թատրոնը վերջին հաշուով ոչ խորան է, ոչ եկեղեցի է, թատրոնը զուարճութեան միջավայր է։ Տեսէք, մեր բոլոր թատերախաղերուն նիւթերէն ի՞նչը կը պակսի, բացակայողը, քաղաքականութիւնը, ճի՞շդ է։ Այո։ Մենք չենք առնչուիր քաղաքականութեան։ Ինչու համար չես հասկնար։ Մենք չենք առնչուիր սեռային հարցադրումներու հետ, որը որ միջազգային գրականութեան անքակտելի մէկ մասնիկն է վերջին հաշուով, լայն իմաստով սեռային յարաբերութիւնները։ Եւ ոգեղենական աշխարհի մասին, կրօնքին եւ այլն չենք դպնար։ Ասոնք է որ թատրոնը կը մօտեցնեն կեանքին, եւ որքան կը մօտենաս կեանքին, այնքան շատ հանդիսականի հետ կ'առնչուիս։ Մեր թատրոնը առանձին, կաղապարուած, կրիայի պատեանին մէջ ինքնիրեն քաշուած բան է, ինտեգրացուած միջավայր մըն է, որ սխալ է։ Բացի այդ, նաեւ քիչ առաջ կը խօսէինք Մարտիկին հետ, թատրոնի զարգացման ճշմարտութեան մէջ մեծագոյն բացական կազմակերպչական, ըսեմ քեզի, նիւթականի բացակայութիւնն է։ Թատրոնը որեւէ մէկ գործունէութեան պէս նիւթական հիմքեր պիտի ունենայ, որ չունինք մենք։ Օդէն պիտի ապրի բեմադրիչը, դերասանը օդէն պիտի ապրի եւ ընդհանրապէս պիտի չի վարձատրուի նիւթապէս, եւ վերջին հաշուով այդ բոլոր օդային միջավայրին մէջ բան մը ստեղծել ենք, որուն անունը ենք հայ թատրոն։ Ատիկա գոյութիւն չունեցող միֆ է, սուտ է։ Ներողութիւն իհարկէ, Յակոբ, խօսքը քեզի մը առի, հաւանաբար համաձայն չես, եթէ կ'ենթադրեմ։ Չէ, կ'համաձայնի, կարծեմ, կ'համաձայնի։ Շատ բաներու մէջ կ'համաձայնի։ Յակոբ, եկուր խօսենք նաեւ շատ արագ փիեսին մասին, կարճ ձեւով, որովհետեւ հանդիսատեսին նաեւ ձգենք այդ առիթը, որ գայ, գալ ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի, հիմա ետ կը յիշեցնեմ, գալ շաբաթ օրական ալ կը յիշեցնեմ ես Վանաձայնէն, խօսենք փիեսին մասին։ Փիեսը խօսի խումբ մը մարդոց մասին, որ այսպէս մեր ընկերութիւնը կարմիր գիծէն դուրս դրած է, կ'ապրին աղբանոցի մը մէջ, կայ դերասանուհի, կայ գիտնական, կայ պոքսոր մը, ըմբշամարտիկ մը, կայ ճամբորդ մը եւ կայ պզտիկ աղջիկ մը։ Ասոնք են, որ աղբանոցի մէջ կ'ապրին եւ վերջաւորութեան նոյնիսկ մեր ընկերութիւնը այսպէս իրենց արժանի չի գտներ այդ աղբանոցին եւ դուրս կը նետէ աղբանոցէն ալ։ Ասիկա արագ մը պատմութիւնն է, բայց շատ աւելի այսպէս խորքային բաներ կան, որ հոն կը ծեծուին կեանքի մասին, յարաբերութիւններու մասին, գաղափարներ կան, այսպէս միտքեր կան, որ դրուած են, որ շատ այսպէս քիչ մը խնդալիք ըսենք, ձեւով կ'անցնին կրնայ ըլլալ, որը կրնայ հանդիսատեսը շատ թեթեւ առնել, եւ կրնայ շատ խորանալ, հետո այդ մասին մտածել եւ ըսել, «Ուֆ, հա, ու»։ Օրինակ, ամենէն սիրած նախադասութիւնս պիեսի մէջ, երբ որ գիտնականը կ'ըսէ, «Գեղեցկութիւնը կատարեալ է, երբ ողբերգական է»։ Քիչ մը շատ ասպէս սկիզբը կ'անցնի, բայց գաս մտածես, եւ որ ինչ է գեղեցկութիւնը, ինչ է ողբերգութիւնը, եւ այդ գեղեցկութիւնը կատարեալ ըլլալու համար ողբերգական պէտք է ըլլայ։ Հրաշալի տողեր են, որ Վաչէին ձեռքէն։ Ես ասիկա անհասկնալի բաժինն է, ասոր ողբերգական։ Գովեստ է։ Ընդհակառակը շատ գեղեցիկ տողեր կայ, ես ալ անձնապէս կարդացած եմ, քանի գիտեմ, նաեւ պիտի ձգենք, նաեւ հանդիսատեսը կայ, ըմբոշխնէ տողերը եւ թատրոնը գալ ուրբաթ, շաբաթ, կիրակի։ Ընկեր Մարտիկ, վերջին խօսք, հետո անկէ վերջ վերջին խօսքը։ Ես պիտի ուզէի, որ քանի նախքան վերջին խօսք, Վաչէն, եթէ աս քանի մը բաները, որ հանդիսատեսին համար նաեւ, Ատլանտիսը, ասեմ, աս մարդիկ կ'ըսեն, հիմա կ'առնեն, թատրոնի տոմս կ'առնեն, Ատլանտիսը, թերթի այդ, Ատլանտիսը, եթէ երկու բառով ըստեր, ինչի մասին է Ատլանտիսը։ Կրնան շատ դիցաբանութեան մէջ արդէն իր տեղը, դիրքը գրաւած հասկացողութիւն է, կորսուած քաղաքն է եւ երազային քաղաքներ։ Դրախտը փոխաբերական իմաստով վերցնես, որովհետեւ ինչպես որ մէջը կ'ըսուի Էլդորադոն, ոսկիներու քաղաք կը կոչուի, Էլդորադո այդպես կը կոչուի, կամ Երուսաղէմ, չէ՞։ Հասկացողութիւնները միջավայրի մասին, որ սրբացած է, բայց իրականութեան մէջ գոյութիւն չունի։ Ամէն մարդու մէջ սեփական Էլդորադո մը կայ։ Նիւթապաշտին համար է ատիկա։ Ամէն մարդու մէջ Երուսաղէմ մը կայ հոգեպաշտին համար է։ Ամէն մարդու մէջ Ատլանտիս մը կայ, որ տրամաբանող մարդուն համար է։ Այս պիեսին բուն անունը պէտք է օրէնքով Աւելորդները ըլլար։ Ասոնք մարդիկ են, որոնք ըմբոստ չեն, անոր համար նետուած են աղբանոց, այլ մարդիկ են, որոնք անտեսուած են, որտեղ ամէն մէկ իր սեփական երազը ունի։ Այդ երազներով ապրող մարդոց միջավայրը, ինչպես աղբը աւելորդ է, այդպես էլ այդ մարդիկ աւելորդ են։ Այս հասկացողութեան մէջ կը դիտարկես, որ ես երբեմն աղբը քչփորելու, խառնելու սովորութիւն մը կը ստեղծուի եւ մէջէն հանկարծ մոռցուած յիշողութիւն մը կամ արժէք ներկայացնող բան մը, որ աղբին հետ կորսուած գացած է, այս մարդիկը անոնք են։ Անշուշտ, բնականաբար, ասիկա առաջին մակերեսի վրայ դոփող գաղափար է։ Մնացեալը բեմադրիչը ինքը կը բացայայտէ։ Ասեն աղբը աշխարհի խորհրդանիշ չէ, այնտեղ ուր կ'ապրինք, եւ դէպի դրախտ պիտի թռչինք, չէ՞, այդպես է։ Դրախտ չէ, Ատլանտիս, ամէն մարդու դրախտը պայման չէ ատիկա, այո։ Այնտեղ ուր խաղաղութիւն կայ, հաճոյք կայ, լաւ գեղեցիկ բան, Ժանոն, sorry, կերպարը կը նկարագրէ ինչպէս էր Ատլանտիսը, ինչ տեսակ թիթեռնիկներ ու ծաղիկներ եւ այն, աշխարհ մը, ուր մարդը պէտք է ըլլար եւ աղբին մէջն է, de facto։ Այո, բայց աղբը ինքնին արժեչափ է։ Արժեչափ է նաեւ։ Աղբը աւելորդ բան մը չէ։ Չէ։ Բայց մենք աղբին հետ կը վերաբերինք, ինչպես որ անգամ մը խօսեցանք, մարդիկ իրենց սեփական եսէն մեծ հատուած մը կը շպրտեն դուրս։ Կը շպրտեն դուրս։ Մեր առօրեայի կերած կերակուրը, մեր առօրեայ խօսակցութիւններուն մէջ, մեր ապրած միջավայրի իրողութիւններուն մէջ 80-90% մենք կը շպրտենք մարդոց ոտքի տակ։ Անյայտութեան մէջ կը շպրտենք, որոնք արժէքներ են, ատոնք պէտք է գտնուին։ Ասոր մասին է խօսքը։ Եթէ կ'արտօնես, կ'ուզեմ վերջին խօսք մըն ալ ըսել, Վարդան, մեր դերասաններուն, որոնք հսկայական ճիգ ըրին, իսկապէս կ'ըսեմ, 1.5 տարի է գրեթէ կը քաշքշենք կոր աս պիեսը, լաւ եւ գէշ վայրկեաններ ապրելով, եւ հասցուցին այսօր, ինչ որ ենք, ուր որ ենք, եւ վստահ եմ, որ ես առաջին մէկ վարագոյրը բացուելէն արդէն իրենք իսկապէս շատ հրաշալի պիտի ըլլան բեմի վրայ։ Բոլոր իմ կասկածներս պիտի փարատեն։ Սովորականին պէս մեր խումբը նոյնն է, գրեթէ չէ փոխուած։ Ունինք Զաւէնը, տարեցէն կը սկսիմ, ունինք Զաւէնը, Ժանոն, Դալարը, Անին, Խաչիկը, Խաչիկ Կրակը, եւ այս տարի նոր մէկը միացաւ մեզի, ան ալ Մելիքն էր, եկաւ միացաւ մեզի, սկիզբը դուն կայիր, բայց պայմանները չձգեցին, որ շարունակես։ Սկիզբը նաեւ Հրանդը կար, այո, պայմանները իր պարագային։ Հրանդն ալ կար, Հրանդն ալ ձգեց, ստիպուեցաւ Ֆրանսա երթալ, ատոր համար Խաչիկը բերինք եւ Մելիքը բերինք, շնորհակալութիւն իրենց, որովհետեւ երէկ գիշեր քիչ մը խիստ է հետերնին, բայց Եկուր, բան մըն ալ յիշեցի, ըսենք, շնորհակալութիւն նաեւ Փաթիլին եւ Ժանոյին, որ կարծեմ դեքորի 90 տոկոսը, 95 տոկոսը, 100 տոկոսը, այսինքն այս տարի ատաղձագործ չկար։ Իրենք էին։ Իր ատաղձագործները այս տարի Փաթիլն ու Ժանոն էին, այսինքն 100 առ 100 Գասպար Իփէկեանի անդամներով է, որ այս թատրոնը մէջտեղ եկաւ։ Ճիշդ է։ Շիտակ եմ։ Այո։ Նախ, շնորհակալութիւն ըսեմ իսկապէս, որովհետեւ ես ալ հետերնին կ'ապրիմ բոլորին, որ մէկ տարի չըսեմ, վերջին տարիներուն, բոլորը, որովհետեւ վերջին տարիներուն, 11-էն։ Այո, աս աշխատանքի վրայ են, այս տարի լման տարբեր էր մեզի համար նաեւ տեսնել դեքորը նաեւ կը պատրաստուի այս երիտասարդներով, որովհետեւ այդքան ալ դիւրին գործ չէ, որ ինչ որ ըրին, բայց գիտեմ, որ փորձառութիւնն ալ Հայաստանի, կարծեմ, Երեւանի Սարգսեան Համազգայինի թատրոնէն մնացած այդ, ասենք, փորձառութիւնը առին եւ հոստեղը մէջտեղ բերին։ Ընկեր Մարտիկ, բան մը կա՞ աւելցնելիք։ Չէ, չէ։ Շնորհակալութիւն ձեզի։ Բարի եկաք։ Մեր մաղթանքն է, որ մեր ժողովուրդը Խուռներամ շարժի։ Չէ, խուռներամ թող չի շարժի, բայց մեր ժողովուրդը գնահատեն աշխատանքը։ Միշտ դիւրին գործին, դիւրին մատչելի չակերտուած գործի հանդէպ այս տկարութիւն, ամէն ինչը դիւրին պէտք է ըլլայ, ամէն ինչը առանց մտածելու տեղի տալու գործեր ըլլան, այս վիճակէն դուրս գայ եւ քիչ մը գեղեցիկ գործ, քիչ մը դժուար ընթեռնելի գործ, այդ հաճոյքը առնելու հաճոյքը զգայ։ Այսինքն, կան այդպիսի գեղեցկութիւններ, որ եւ բան ժողովուրդները ատիկա կ'ապրին ամէն տեսակ արուեստներու մէջ, գրականութեան մէջ ալ, երաժշտութեան մէջ ալ, շատ դիւրին է պարզ գործեր հաճոյք առնել, քիչ առաջ ֆիլմի մասին ըսաւ։ Այսինքն, բաներ կան, որ իրապէս աղուոր են, հաճոյք են, քիչ մը դժուար է, կեդրոնացում կը պահանջեն, միշտ այդ չէ կեանքը։ Ճիշդ է, որ Լիբանանի քաղաքական աս վիճակը բաներ կը ստեղծեց, որ ասես անհոգութիւն մը, ուտել խմելով ապրիլ, թեթեւ հաճոյքով ապրիլ, թող ապրի, ամէնքս ալ կ'ապրինք ատիկա, բայց միշտ ալ գեղեցիկ է։ Այո։ Այս մաղթանքը, որ մեր ժողովուրդը այդ հաճոյքը թող գայ առնէ։ Նայ, նիւթը որչափ որ ծանր ըլլայ, Վաչէին լեզուով է։ Շատ հանգիստ կ'անցնի։ Իսկ դերասանները մաղթանք մը ունին, կ'ուզեն, որ Խաչիկ Հրակին տարեդարձը շնորհաւորեմ։ Խաչիկ, մենք Վանայ Ձայն-էն հիմա բարի տարեդարձ կ'ըսենք, վստահաբար երեկոյեան անակնկալ չի մնաց այլեւս։ Կարկանդակ մըն ալ կը հատենք։ Այո, Մարտիկին Խաչիկը։ Բարի տարեդարձ, Խաչիկ, անգամ մը եւս։ Շնորհակալութիւն, ընկեր Մարտիկ, շնորհակալութիւն, պարոն Վաչէ, շնորհակալութիւն, Յակոբ։ Մեր հետն էին Գասպար Իփէկեանի թատերախումբի, ասենք, այս տարուայ «Մարդը Ատլանտիսէն» պիեսի հեղինակը, բեմադրիչը եւ վարչութեան ատենապետը։ Իսկ թատրոնը գալ ուրբաթ, շաբաթ եւ կիրակի երեկոյեան ժամը 8-ին, ես գալ շաբաթ կը յիշեցնեմ։ Ես ցտեսութիւն ըսեմ, կը տեսնուինք երեկոյեան ժամը 5-ին։